Sayo, Ricky, baka nag-dance. Yung, boss, yung kanta mo kanina, boss, pakiulit. Ano yun? Yung ano? Yung sanina. Yung sinina. May sanina kong gisi, sanglit isang buwan. Sarap ka kananay pagalaban, di na amiro lang, di na pagplansahan, basta lang makaabot sa eskwelahan. Tingpong ting resist, huyog sa kong classmate, palit silang makaong, ako'y nagatanaw sa akong pagtanaw, murag kaayoon, pobre man si nanay, walay ipabalon. Timpong ting humay, kaon kami. Timpong humay. Sabi ka, taga-humay. Timpong Timpong humay. gutom, Humay. kahuyog kamuti, mihilak si nanay, mihilak si tatay, mihilat sang tanan sa muka pobre. Yaw. Oh, mana? Gabi na ba?